Gua malɛ, gat Duany Gɛɛk malɛ. Mi cia bakä mal kä, okay, kuäär malɛ puɔth yɛ. Ɛ la kɔn. Ci waŋda niɛn go̱r, kä ci waŋda buɔt go̱r. Mɛ lat yɛ Abu Ciök kɛɛliw la dec ŋɔk kɛɛliw, dec ja̱a̱ni. Cɛ wä. Ban ŋa̱thä jɛ ɣöö Ki̱r Yɔw kɛnɛ ji̱thɛ ba rɔ mat lɛ. Mi wa yɛ wä jakä. Ba rial a rɔɔdun kä kɛ wut mi mäk ji̱ gɔɔlu la lo̱c jɔk. Ɛ cɛ lac. Wut mi mäk ji̱ gɔɔlu la ya jiäk ɛmɛ jiökku ma gaatku ma ni ɣɔɔku la lo̱c jɔk ɛ cɛ lac. Ŋɔak Padaŋ. Cia tok. Nɛy te ci wä wi̱i̱dun cikɛ nɛy ti com kɛ nɛy ti nyin tiit. Ɛn cia ɣöth. Gat Duany Gɛɛkä. Ya jal kɛ Ki̱r Yɔw kɛɛl kɛ ji̱thɛ. Kuoth muɔ̱ɔ̱n lɛt jɔ̱ɔ̱r. Bia tɛɛr ko̱r ilɛ mi wä wä ben kä yɛ. Ala wä wutdun te cuŋä. Ŋa̱cɛ ji̱ wä te yɛn kɛ ko̱r. Ŋɔak Padaŋ cikɛ ben mi cual a Abu Ciök. Te rɛydiɛn kɛ nɛɛkiɛn kɔ̱kiɛn. Bat cäŋ jäkɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ŋäthɛ gat Duany Gɛɛk a gɔaa. Wä ko̱r ëë duŋda. Ko̱r ëë duŋdan. Ko ci kɔn yaak ci kɔn a nhɔk. Thank you. Kuoth Nhial. Ci Kuoth yɛ nööŋ tɛ ŋɔɔk. Ci Kuoth yɛ nööŋ ŋɔɔk. Ko ŋɔɔk nööŋ kɛ Kuoth ko bi kɛn a ben ŋa̱c ɣöö mun ki̱i̱r. In yiɛn yɛnɛ i̱ cia yiɛn ba. Yɛn gat Duany Gɛɛkä. Gat nyam raan. Te yɛn kɛ ko̱r. Ko̱r cɛ ben. Makɛ yɛ gɔɔlun dhɔrun. Mi cikɛ ben kɛ dup da̱a̱r rɛw ba Wulaŋ yɔ̱a̱n mac. Kä ba Ciɛŋ Yɔl ba kɛ yɔ̱a̱n mac kɛn. Ba Wulaŋ yɔ̱a̱n mac kä ba Ciɛŋ Yɔl yɔ̱a̱n mac. Kä ŋɔɔk tin ku laat ŋɔak kɛn da̱a̱ la rɔ a taar yiër yäŋ mi̱eth ca cam. Kɛ ɣöö la jäl a taar yiër nɛnɔ. Dee rum kɛ yɛ. Rum ni yɛn kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk dee rum ni yɛn a ŋɔɔk. Ci Kuoth yɛ nööŋ ŋɔɔk lual yak. Kɛ cieŋ ruac kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bik ruac kɛ thok ja̱a̱ni kɛ ŋɔɔk kɛ tëë ruac. Ŋɔɔk thɛl kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛn wal bat ci Kuoth. Cɛ kɛ nööŋ kɔn kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c kɛ yɛn wuni. Yɛn wuni Gat Duany. Bi kɛn ŋa̱c kɛ yɛn wuni. Ɛ kɛn cikɛ te buɔ̱m kɛ ca rɔ mat kɛ kumɛ. Kumɛ ɛ kumɛ nɛɛni diaal. Thank you. Thank you God. Ɛ ŋɔɔk bee bi kɛn ɛ ban ŋa̱c Gat Duany kɛ wuni. Kɛ thilɛ mi ca mi rum ɛ kɛn ɛ wal. Ɛn ɛ go̱o̱r ɣöö dee nɛy te thi̱n waŋ köör dee raan mac yɔt. Dee nɛy ɛ duäc ɛ mac. Kɛ ɣöö car dee wä jiäk mäni jiök ti cual i̱ ŋɔɔk. Ti thilɛ kɔn rum ɛ kɛ kɛ ji̱ kɛ dhan. Gat di Gat Duany Gɛɛkä. Ɛ ŋɔɔk ɛ ŋäc ɛ walɛ. Ɛ ɣöö cikɛ ben dhɔr wut mi cual i̱ Ki̱i̱r Yɔw. Kɛ dhɔr cieŋ mi cual i̱ Duany Gɛɛkä. Kɛn ɛ ŋäc. Ka dup liɛpɛ kɛ gɔaa. Yalɛ rɔ̱dun kä dhɔr. Kɛn dɔ̱ŋ cia thuk. Kä bi ɛ ŋɔɔk bä kä yɛ. Bia bä lat ɛ kɛ. Kɛ wut makɛ ji̱ gɔɔl la ɛ ŋäc jiääk na makɛ ni. Ɛn ni cia ŋäc yɛn makɛ ni dhɔl kɛ ɣöö ca poth kä cɛ nɛ lat kɔn nyit bä. Ɛn ni ŋäc yɛn makɛ ni. Mun ki̱i̱r kɛnɛ Duany. Duany kɛ jɛ ŋɔɔk ɛ tämɛ. Bikɛ kulɛ loc jɔk i̱di? Bikɛ loc jɔk ɛ nhiamdiɛn kiɛ bikɛ loc jɔk ɛ jɔkdiɛn kɛn ŋɔɔk? Abu Ciök bɛ loc jɔk ɛ nhiamdɛ kiɛ bɛ loc jɔk ɛ jɔkdɛ? Ɛn walɛ mi wëë wä cop i̱ cieŋ bi cop wä jɛ kɛ ɣöö ɛn walɛ bia tekä Kä ɣöö ka beni. Cuɔn ni cia ŋa̱c dhɔl. Ya jal kɛɛl kɛ mɔɔr wän duany. Ya jal kɛɛl kɛ duany. Kä bia jal kɛɛl kɛ Kiir. Mun lɛt jɔ̱ɔ̱r. Mun Kiir yɔw. Bi Kuoth Nhial la Kuoth cak. Kɛ ɣöö kɔn ni ti cɔal i̱ gaat Kiir yɔw. Kɔn gaat cieŋ mi cɔal i̱ duany ci kɔn a te juɛt juɛt la juɛt kɛn kɔn. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn kä raan kɛ ɣöö mun a thɛr daan kɛn wä laŋ diw ga̱a̱c ɛ kuän tëë thi̱n thilɛ kuän mi di yɛ wä go̱o̱r kolä. Thilɛ ɣɔk rian ɛmɛ rɔ pɛc. Kän kɔn mär pɛc kɛ ɣɔ̱k. Mi ci tɛɛr, mi ci ŋɔɔk ɛ jiäk ɛ ɣöö banɛ ɣɔ̱k pɛc kap ni kɔn. Ɛ kä bee bia liɛl yɛn ben ŋɔth kä bia loc jɔk. Bia ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ rɔ ji̱ duɔth ɔ mi tëë wec mi tɛɛ ɣɔ̱k bia wä nyɔɔl wä. Ko̱r bia tɛɛr kɛ Kuoth. Bia tɛɛr kɛ ji̱thɛ. Bia tɛɛr kɛ duany kɛnɛ Kiir. Teni kɛn a ja̱ŋ ja̱ŋ kä media. Kɛ bieyni ti cuany ti ka̱n a ŋi̱eec kɛ kɛ ka̱n a ŋi̱eec ala deni. Moc kɛn kɛ bieyni ti cuany kɛ mec. Tɛrɛ yɛ gɔaa. Wäl col. Wäl col. A gaat ca kä ma̱k a bu ciök dee ja̱a̱n dee ŋɔk. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Wäl Col. Yɛn gaat dee ni bia gaat nyɔk a päl ko̱r mɛ. Bɛ ken cia cuŋ kɛ kɛɛl. A bu ciök loc jɔk a cɛ lac. Kä a loc ni nɛy da̱ŋ rɛw jɔk ti ba thok wä lat kiɛ ram kɛl bi nɛy kiɛn wä jiök inɛnɛ ca nɛy thuk a gaat duany kɛ. Kä loc jɔk a cikɛ lac. Bikɛ loc jɔk a cikɛ lac kɛ ciöt Kuɔth, kɛ ciöt Kuɔth, kɛ ciöt Kuɔth in ci kɔn duɔ̱ɔ̱r a took kɛ jɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ciöt Kuɔth ëë cak kɔn ëë muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɔ kɔn ëë ti cɔal i̱ gaat duany kɛ kä. Ti ci kɔn duŋ ran go̱o̱r Nathɛr thil ram mi go̱o̱r duŋ ran. Lät kɔn rɔ kɛ tet kɔn. Rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ca kɔn dap thi̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ci ja̱a̱ŋ rɔɔdiɛn ben jiäk kɛ ji̱ tɛ̈ran nɛy ti thil mi la kɔn a rom kɛ. A ja̱a̱ŋ loc jɔk a lac. Rial rɔɔdun kä ko̱ran i̱ mäk ji̱ lac i̱ ben jiäk rɛy dueelu kiɛ rɛy dhuaaru. Mi ciɛ ŋa̱c i̱ ja̱ bek a jɔk luaakni. Mi ciɛ ŋa̱c i̱ bek a nhiam cieŋ. Mi ciɛ ŋa̱c i̱ bek a raŋ cieŋ kui̱c ɛmɛ kiɛ bek a raŋ cieŋ kui̱c ɛmɛ. Gua̱a̱p i̱ ben kɛ jɛ la ŋäc ji̱ bɛ ben kɛ jɛ. Ci gaat duany ci ka ji̱ nɛy ti ŋa̱r ni kɛ ŋa̱r jiök diaal ram rɔa wä jiɛc bɛ bä ben kɛ bendɛ. Ala wä ŋa̱r kɛ ŋa̱r i̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Gua̱a̱m thilɛ mi go̱o̱r kɛn kɛ raan. Mun a thɛrɛ mɔ. Mun gaat duany kɛ kɛn amɔ jɛn gua̱a̱k kua̱n kä nɛy diaal, kä nɛy diaal. Thil ram mi ci mi thi̱n. Bi nɛy diaal bikɛ nuäär. I̱ raan bɛ nuäär. Ram ci duɔ̱ɔ̱r cam rɛy muɔ̱ɔ̱n Nathɛr bɛ nuäär. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal bia nuäär, bia nuäär. Ram ci muɔ̱ɔ̱n Nathɛr duany i̱ bɛ ko̱o̱r. Ka̱n ŋa̱c bɛ loc jɔk. Bi Ki̱i̱r yɔw wä jakä bɛ cia̱a̱dɛ. Ba lo̱ diet tap tekä Nathɛr kɛn wä laŋ. Bia ŋa̱c ɣöö ko̱r ja beni cikɛ rɔɔdiɛn thol. Kä ŋa̱c ɛ yɛ yɛn a thi̱n kɛ ɣöö cäŋ anɛ da̱ŋ rɛw kä gaat Ki̱i̱r la kɛn a yiëëth kɛ naath kä gaat duany gɛɛkä. Cuarɛ biet. Duɔ̱ɔ̱p cuŋ kɛ jɛ mɔ bia ŋa̱c cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Jɛn dee lar yɛn amɔ kuäär, kuäär malä Kuoth yɛ.